Tere tulemast minu YouTube'i kanalile. Siit te leiate rohkem kui 300 õppevideot nii põhikoolile kui ka gümnaasiumile. Nii et igal juhul selline hea materjal lõpueksamiks valmistumiseks. Ja kui te videot vaatate, kindlasti vajutage like, sellepärast et mida rohkem like, seda rohkemate inimesteni see video jõuab. Soovin teile õppimisel edu. Läksime! Head matemaatikasõbrad, me alustame nüüd ülesande number 5 lahendamist. Ja see ülesanne oli see aastal 2024 põhikooli lõpueksamile. Nii et viimane kohustuslik ülesanne. Joonisel on keha. Ja vaadake, see keha koosneb tegelikult kahest kehast. Näete, kõigepealt püstprismast. Nii et siin on tegemist siis näete kolmnurkse püstprismaga, mille põhjaks on täisnurkne kolmnurk. Pange tähele, siin on täisnurka märk. Ja poolest silindrist. Nii et see parempoolne osa peaks siin kujutama poolt silindrit. Noh, natukene imelik see välja näeb, et ega ta nüüd selle pooliku silindri moodi päriselt ei ole, aga noh, lepime sellega, et ju siis paremat ei osatud teha. Nii, ja nüüd hakkame siis vaatama. Prisma kõrgus, CF. Aha, CF. No te saate aru, et see CF on sama hästi ka AD või BE. Aga ma panen siis siia kõrvalikult kirjata antud. Et geomeetria ülesande puhul oleks muidugi väga viisakas kirjutada ikka andmed välja. Või lihtsalt andmed kirja panna. Nii et CF on 8 sentimeetrit. Ja vaatame sedasi. Põhi on täisnurkne kolmnurk. No, sellest oli juba meil juttu, mille kaks külge. AC. AC on siis selle täisnurkse kolmnurga hüpotenuus. Tõenäoliselt, eks ole, näete, täisnurk on tema vastas. Nii et AC on siis 10,9 sentimeetrit. Ja BC, ehk siis üks kaatetitest. BC on 6 sentimeetrit. No, võiks ka olla 6,0, siis oleks nagu täpsuse mõttes ühtemoodi. Aga hea küll, ärme hakka selle kallal nüüd orima. Ja küsitakse selle keha ruumala. Nii et tõmban siia nüüd jõuti alla. Ja panen ikka viisakalt kirja. Ei kirjuta mingit jama siia. Ma kirjutan ikka, et leian ruumala. Mitte kirjutad V võrdub küsimärgiga. Ma kirjutan V võrdub küsimärgiga, siis ongi mul vastus antud. V on küsimärk, aga see on ju vale. Nii et loomulikult me nii ei tee. Nüüd ruumala. Kuulge, meil on kaks eraldi keha. Järelikult see ruumala peaks koosnema siis tegelikult ju kahe keha ruumalade summast. Ehk siis V1 plus V2, kus V1 oleks siis selle prisma ruumala, ma kirjutan siia V1 ja V2 oleks siis selle silindri ruumala. Noh, tõsi küll, ta on pool sellest, aga me arvutame terve silindri ruumala, jagame lihtsalt kahega. Nüüd, prisma ruumala. Kuidas me arvutame prisma ruumala? Põhja pindala korrutame kõrgusega. Nüüd, vaadake, meil on üks hädasi, me ei tea, külge DE. Ja selleks, et see elu oleks natukenegi lihtsam meil, ma teen selle joonise, selle täisnurkse kolmnurga joonise siia eraldi. Kuigi ütlen ausalt, seda ei pea tegema. Et kes ei taha teha, siis ei tee, aga mina panen selle siia kirja. Näete, täisnurk on siin tipu E juures. Edasi siia panen siis F-i, eks ole, ja siis tuleb näete EF ja siin on D. No nii. Ja nüüd CF. Aga CF, eks ole, vaatame ära. CF on näete, meil hoopiski kõrgus, see ei puutu üldse asjasse. Nüüd AC. Aga AC on sama pikk kui FD. See on 10,9 sentimeetrit. Nii et tuleb siis 10,9 sentimeetrit. Ja BC
aga BC on täpselt sama pikk kui EF , eks ole . nii et järelikult see on siis 6 sentimeetrit . ja kuna mul on vaja nüüd kätte saada lõik ED , siis selle lõigu ED arvutamiseks me ilmselt kasutame Pythagorase teoreemi . nii et ma kirjutan siis ja Pythagorase nime kirjutame kõigesti . nii et siis Pythagorase ja loomulikult suure tähega . Pythagorase teoreemi järgi , no neid sõnu me siia kirjutama ei hakka . ja paneme siis kirja , näete , et ED ruut pluss , paneme siis algul tähtedega EF-i ruut , kaotatite ruutude summa on võrdne hüpotenuusi ruuduga ehk FD ruuduga . paneme siia koma nüüd , näete , ED pikkust me otsime , nii et tegelikult selle ED ruut on siis FD ruut , aga FD on meil 10,9 ja tuleb siis 10,9 ruudus ja tuleb ära lahutada EF-i ruut ehk uue ruut . ja me võime selle arvutuse nüüd ära teha , siin teeme selle arvutuse ära ja siis võtame ruut juurde , nii et ma jätan selle arvutuse praegu teil teha . ja siis hetke pärast kontrollime ära , vaatame , kas te kalkulaatoriga arvutasite õigesti , nii et palun tehke ära ja siis hetke pärast kohe jätkame . kui te nüüd õigesti arvutasite , siis te saite , et see vahe tuleb siis 82,81 ja uue rea pealt paneme siis kirja , et ED on võrdne . loomulikult me võtame ruut juure sellest arvust ja kui te nüüd võtate siit ruut juure , siis tulemuseks , kohe vaatame , mis te siis saate . saate 9,1 , nii et see tuleb siis 9,1 sentimeetrit . aga loomulikult ega seda lõiku ei teegi , meie käest keegi eraldi ei küsi , aga ma märgin siia nüüd ära 9,1 sentimeetrit . ja me saame nüüd välja arvutada siis selle esimese tüki ruumala ehk siis selle püstprisma ruumala . nii et V1 on , aga prisma ruumala , nagu ma ütlesin , on põhjapindala korda kõrgus . selle kolmnurga pindala tuleb siis , näete , 6 korda 9,1 ja jagatud 2-ga , kolmnurga pindala . ja selle prisma kõrgus on siis seesama lõik CF . ja näete , see on 8 . nii , nüüd võtke oma kalkulaatorid ja palun arvutage ära , vaadake , palju tuleb teil ruumala . nii et siis jällegi hetke pärast jätkame . kui te nüüd õigesti arvutasite , siis saite tulemuseks 218,4 . ja kuna vaadake , meil on siin sentimeeter , sentimeeter , sentimeeter , siis loomulikult me märgime siia nüüd sulgudesse kuup sentimeetrit . nii , esimese keha ruumala me oleme arvutanud , nüüd tuleb see silinder siis arvutada , nii et ma isegi kirjutan siia siis ette , et siin tegemist on siin prismaga . nii , nüüd pool silindrit . ma panen siia siis kirja , et oleks siis eksamitöö parandajal hea vaadata . pool silindrit , jah , nii et nad kirjutasid midagi valesti siin . vot nii , prisma , pool silindrit , aga see on siis see V2 nüüd  aga kuna pool on silindris , siis ma kirjutan ette siia 1/2 või 0,5 . ja kuulge , silindri ruumala , põhjapindala korda kõrgus . et see tuleb siis pi korda , nüüd hakkan vaatama raadius . aga selle põhjaraadius , selle silindri põhjaraadius on EF-ist pool . aga meil on EF ilmselt ju teada , EF on sama , mis BC  aga BC on 6 , järelikult siis raadius on 3 sentimeetrit . nii et näete , tuleb 1/2 korda pi korda raadius läheb ruutu . nii et 3 ruut ja korrutame kõrgusega , selle silindri kõrgus on see lõik CF ehk 8 . nii , ja nüüd tuleb siis vaadata , nüüd on 2 varianti , kas me jätame täpse vastuse , see tähendab seda , et me jätame selle pi  siia sisse . ja sellisel juhul me paneme siia võrdusmärgi . juhul kui
Me asendame nüüd pi kalkulaatori peal. Ja pange nüüd tähele, nüüd on, ma räägin teile ühe olulise asja. Nimelt, kui te võtate pi asemel 3,14, siis te saate ühesuguse vastuse. Kui te võtate kalkulaatori pi, ma kirjutan, näete, lausa siin pikalt nüüd, siis teie vastus võib natukene erineda. Kuna kalkulaatori pi võtab lihtsalt need kümnend kohti tunduvalt rohkem võrreldes sellega, kui me paneme pi lähisväärtuse sajandiku täpsusega. Ja sellepärast mina soovitan eksamitöösse kirjutada, kasutasin kalkulaatori pi klahvi või võtsin pi ligikaudu 3,14. Meie teeme seekord niimoodi, ma soovitan teil endal nüüd läbi arvutada, võtke kalkulaatori pi. Ja vaatame, mis te siis tulemuseks saate ja natuke aegras võrdleme siis tulemusi. Ja nüüd, kui me selle avalduse väärtusid välja arvutasime, mis me saame, et näete, no siit tuleb ju 8 jagatud 2 on 4 ja 3 ruut on 9. 4 korda 9 on 36 piid. Ma kirjutan, näete, lausa punase värviga praegu. See on täpne väärtus. Või panete siis ligikaudu, nüüd kui te võtate kalkulaatori pealt ja võtame siis selle kalkulaatori pi, siis me saame tulemuseks 113,1, aga see on siis nüüd juba ligikaudu. Ja loomulikult kirjutame siia sulgudesse kuup sentimeetrit. Nii et me oleme nüüd siis välja arvutanud selle pool silindri ruumala ja ühtlasi oleme välja arvutanud kolmnurkse siis püstprisma ruumala. Ja need ruumalad tuleb nüüd kokku liita, nii et siis näete, kokku see ruumala tuleb siis 113,1 ja pluss eespoolt, aga eespoolt on meil 218,4, nii et 218,4 kuupsentimeetrit. Ja kui me need kokku liidame, palju me siis kokku saame, peaks tulema siis 331,5. 331,5 ja sulgudesse kuup sentimeetrit. Me oleme mu arvutused nüüd lõpetanud ja minu soovitus, paneme korralikult lõppuga vastuse, nii et vastus ei tee kunagi see korrektsus liiga, kui te panete korralikult kirja. Ja küsimus on joonisel oleva keha ruumalas, siis te kirjutate, et joonisel oleva keha ruumala on 331,5 kuup sentimeetrit. Kui te nüüd lisate siia veel sõnad ligikaudu, noh, siis oleks see ju väga tore. Nii et näete, selline ruumi kujunditega seotud ülesanne eksamil, aga ega ta nüüd väga keeruline ka meil ei olnud. Nii et saime täitsa edukalt hakkama. Ja 8 punkti peaks olema nüüd teenitud, kui meil kusagil arvutusviga pole, aga ma loodan, et ei ole. Selleks korraks ma lõpetan ja nüüd on meil ees veel kõige raskem hetk, sellepärast, et nüüd tuleb lahendada kaks valik ülesannet või tähendab õigemini üks, aga noh, valik on alati valik. See tähendab seda, et tuleb valida, kumba ülesannet kõigepealt hakkame lahendama, siis peame ära lahendama. Nii et kohtume kohe siis õige pea, kui hakkame valikülesandeid tegema. Minu poolt selleks korraks aga nägemiseni.